Keenam. Kurang sehat. Ayo contoh jalan elok nyo. Balakang tu caliak lah. Wah, mambuka di balakang baru. Itu jalan bajanjiak. Itu jalan bajanjiak. Sampai api bareh. Itu je lah. Tabalik. Itu je lah nan panjang dia. Itu je. Tembak jalan surang di Bang Inggo. Jalan iko dia. Nampak, Dek? Dek. 36, Dek. 36, Dek. Punah Saleh, Dek.